Luego de terminados los escrutinios para Consejo de la Ciudad, también se dio a conocer el listado de los nuevos ediles que representarán las juntas administradoras locales. Ellos son, y estas son, sus comunas: Miguel Roberto Navarro, del Pacto Histórico; Juliet Palacio Arévalo; Gustavo Suárez Jiménez; Jesús Naín Bayona León y Jairo Elí Carrascal, del Partido Conservador Colombiano, serán los nuevos ediles para la Comuna 2. Olivo Ortega Bayona, Miriam Lozano García, Janet Ramírez Solano, Daisy Paola Contreras Franco, Yomaira Julio Ojeda, del Partido Conservador, y Andrea Juliana Ropero Rincón y Diana Marcela Orozco Ramírez, de Dignidad y Compromiso, son los nuevos ediles para la Comuna 3. Jimmy Alexander Serna Mantilla, Luz Estela Galvis Toro, Javier Sánchez Mejía, Virginia Clavijo Carvajalino, Paola Adriana Grimaldo Vargas, del Partido Conservador, Eduardo Criado, del Pacto Histórico, y Ciro Alfonso Pulido Santiago, de Dignidad y Compromiso, son los nuevos ediles para la Comuna 4. Una de las más votadas para este cargo fue la vicepresidenta del barrio El Bambo, Miriam Lozano, del Partido Conservador Colombiano, quien quedó de edil para la Comuna 3. Saqué muy buena puntuación en el Partido Conservador, 356 puntos, quedando como segunda en el Partido Conservador, y Olivo Ortega con 512 puntos en primer lugar. Gracias a Dios, para poder hacer los proyectos que tenemos en nuestros 47 barrios de la Comuna 3, para ejercer de la mano de nuestro alcalde y de nuestros concejales. Las comunidades deben esperar de los ediles el fortalecimiento en la unidad de los barrios con la administración municipal y el consejo para los diferentes proyectos en favor de las comunas.